Andiamo. Dunque. Ragazzi, che figata! Balestra! Te compri la bicicleta da strada! Cosa salita? A dir poco spettacolare. Bello, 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 bello. Burdel. Sì. Par fortuna che son andà su dal di là. Ah.